Síðdegis útvarpið á útvarpisögu í umsjón Arnþrúðar Karlsdóttur. Komið þið sæl þegar að hlusta útvarpsögu Arnþrúðar Karlsdóttir heilsar ykkur. Ég ætla þessu sinni að fjalla óperu og það hef, á að flytja núna frumsanda óperu í þremur þáttum ævi og störf fyrsta kvenforseta í heiminum frú Vigdísi Finnbogadóttur. Og svo sem að samti handrit og tólistina Alexandra Chernyshova og hún hingað komin ásamt Írisi Sveinsdóttur sem óperusöngkona og syngur hlutverk lörglukonu í þessari óperu og villum að fá að heyra heilmikið þessa glæsilegu konu. Góðan dag og velkomna á sögu. Já, góðan daginn. Góðan daginn og takk fyrir. Heyrðu, við heyrðum hérna núna lagið Ave Maria, Alexandra, ef að þú kannski segir okkur aðeins það að hvað við vorum að hlýða á hér rétt áðan. Já, það sem sagt Ave Maria lag úr óperunni. Fyrstu óperu sem ég samti Já. Við handrit Guðrunar Ásmundsdóttir og óperan heitir Skáldið og Biskupsdóttirinn. Já. Og þetta ópera var frumflutt 2014 í Hallgrímskirkju, Svöðurbær. Já. Og óperan vináttuna Ragnheiði Brynjólfsdóttir og Hallgrímur Péturssonar. Og vistu hvað, Arþrúður, þessi ópera orðin svolítið fræg fyrir utan Ísland sem ég var ekki býst við. Hún sko var sem sagt þitt yfir sem sagt rússnesku. Já, og ukrainsku og svo var fljótlega í Moskvu, Petersborg og Kiev. Og svo líka á tónleikunum með öðrum löndum eins og Japan og Danmörku og Noregi og já, ég bara alveg á himnum með sem sagt, þessum mótugum og því sem nýlega fekk ég bara fyrsta sæti í alþjóðlega tónskálda keppni í Moskvu fyrir skáldið þau biskupsdóttirinn. Já, og til hamingju með það. Ég meina þessi heimaland Rússland sem hefur þessa flottu tónskáld sem við öll þekkjum í óperunni, þú veist, Tchaikovsky, Rachmaninov, Rímski-Korsakov og ég meina, og ég, Alexandra Varst ekki líka þannig, fyrsta konan? Já, visstu, ég þarf að kynna mér það ég Það var eitthvað sem sagði mér það. Já, það hlýtur að vera. Það var, þú veist, alveg æðislegt í þessi, 140 tónskáldin atvinnu tónskáld sem tóku þátt og ég fekk fyrsta sæti. Er það ekki svolítið stórkostlegt líka fyrir Ísland að fá þessu óperu sem er sögur sem allir Íslendingar næsta því vita Það er nefnilegt það sem að brennur á held í mörgum núna að þú, Alexandra, þú ert frá Kýf og svo hérna kemur þú auga á það sem að er þessi geimsteinn í okkar sögu og menningu, það frú Vigdís Finnbogadóttir og þú semur þarna bæði texta og handrit af þessari óperu sem að á að frumflytja núna í Grafarvogskirkju 23. október. Hvað segirðu? Hvernig dattir þetta í hug? Já, ég er bara mjög spennt að frumflytja þennan verk sem ég er búin að vera 7 ár í maganum að mér má segja það sko, af því sem hvern óperu þetta þriðja óperu er eins og barn en fyrir 7 árum þá kom þessi hugmynd mér fyrst, hún er svo yndislega, svo mikið fyrirmynd og hvernig kona í raunin gatt verið forseti ég meina í mínum huga það er svona ómögulegt, þetta er eitthvað sem maður var aldrei að hugsa að kona geta það. Já. Og eriraunin, hún er fyrsti forseti í heiminum. Í heiminum, sko. Já. Já, já. Og mér fannst þetta var svo spennandi. Þetta var svo mikið kalla veldi á þessum tíma, 1980-81, þetta var svo mikið. Já, 80, já, það er ég. Þetta var svo mikið kalla heimur. Já, og svo bara fór ég, þú veist, hún hellaði mig sem manneskjan, sem kona, ég sé alltaf sko vitál við hana og þú veist, og bara hvernig hún er yndisleg, hvernig hún er að, þú veist, svo einhvernig bara
indal kona sem búin að vera, þú veist, forseti, þú veist, Íslands og þetta er ekkert smá erfitt verk já, fyrir mikil konu. Ábyrð, mikil ábyrð. Og svo fór ég að kynna mér söguna hennar. Svo sjá ég að þetta er það stort að ég get ekki sem ég er svona fljót. Ég þarf tíma til að lesa mér Og þá byrja ég með því að bara lesa hvaða tíma hún var, hvaða tíma hún fættist, hvað svo var fyrir hennar, þú veist, tíma sem hún var kosin forseti. Og þá kom ég að því að náttúrulega það var stór saga líka við bak við þessi konu. Fyrst og fremst það var náttúrulega Ísland fekk lýðræði, þú veist, verið sjálfstæð 1944 þegar hún var fermingabarn. Svo hún fættist með þessu líðræði frelsi og mikið svona styrkinni sér var stolt að vera Íslendingur. Og svo sem sagt var það tímabil þegar hún fór að sjá heimurinn og lærði frönsku. Og svo á Íslandi þá var mikið að byrja mikið svona barátta kvennréttindi og mannréttindi og svo það sem er gerði að verkum að 1975 þá kom allir konar saman 24. oktober. Já, og kvennafrídaginn. Kvennafrídaginn mikli. Já. Og mér finnst það var magnað. Það er eitthvað sem ég hef dagur, aldrei hert. Og þá tóku konur saman öllu landi. Tóku saman og þá þetta var svo já, þannig ég líka sko í óperunni. Ég hef sem sagt þarna þennan dag og það er spesenna, hvenna bara áttana. Og í óperunni Vigdís, góðan daginn frú forseti, kemur líka í þriðja þátt þessi sena og það eru fimm bara átta konur sem syngja sem sagt þar með kórum tveimum. Það er sem sagt eitt bara átta kona, það er fyrsti sem sagt presturinn á Íslandi. Það náttúrulega voru líka hísa að geta kona að vera prest. hún get. Og það var auður eir. Og svo sem sagt annað kona sem er Elisabeth, hún er sem sagt er fiskikona sem er raunin skrifaði bréf til Vigdísar opinber bréf. Að hvetja hana til dáða, hvetja fyrir okkur, fyrir alla konunar að vera forseti, að gefa kost að vera forseti. Að stíga fram. Já, ennvitt. Og svo sem sagt þá var sem sagt kona sem heitir og er sem sagt sem heitir Svava og hún er sem sagt kennari. Og svo er önnur kona sem heitir María, líka barátta kona, hún á fjögur börn. Og það er náttúrulega mæðra, þú veist, svolítið heyri ströytin alltaf mægunar, svolítið hátt. Og svo er líka önnur kona, barátta kona, það er fyrsta kona, lögreglukona. Já, fyrsta sem Íris sem er hérna með mér já, Íris Sveinsdóttir sem að syngja ég ætla að feta í fótspor þín Arthrúður já, þakka þér kallega fyrir nú líst mér á það þú er að kalla mér öllana hvað hérna hvernig setur þetta upp hlutverk þessara kvenna þú veist það er svo jú presturinn, það er fiskvinnslukonan, það er lögreglukonan, að því að nú er þetta svona komið þannig fyrir kvennafrídaginn og áðurinn að jafnréttislögin voru samþýtt til dæmis á Íslandi sumir voru bara svona framsýnir eins og lögreglustjóni reykja, það var mjög framsýnt maður og það er bara, ég ætla að ráða konur skiljið þið, þannig en hvernig syngur þetta er Íris? Sko við erum, við erum sérst að þarna fimm konur sem að, og mér finnst þetta svolítið skemmtilegt vegna þess að ég veit að Alexandra var ekkert kom til Íslands þegar þessi dag var. Ég var pínu lítið stelpa, ég var pínu lítið stelpa niður í bæ með mömmu og ég man eftir þessum deginn sem hafði verið gær. Ég man að það voru allir risa stórir og ég sá alla upp á svið og ég man eftir Guðrúnu Símon að syngja þarna áfram stelpur. En ég man sérstaklega eftir þessari sameind og það var alveg sama hvort það var prestur eða fiskikona þar heldur saman og þetta fangar Alexandra ótrúlega vel í þessar óperu því að við erum hérna fimm konur allar svolítið hérna með kröftugar valkyrjur með kröftugar rættir og berjumst fyrir hana og þetta bara þetta er ekki bara sjónusögur ykkar heldur að
heyrnarsögur ríkjar er því að þetta er bara, maður verður að heyri þetta. Já, þetta er eiginlega svona, já, maður fannst nú svolítið já. Svona, þetta er svolítið gæsahúða frá sög. Já, og ha. Það er sko, við vorum svo hefnar að fá líka hérna frábæran stjórnanda, hann Gara Kortes. Já. Já. Sem að er... Náttúrulega stórkosleita. Já, alveg já. Bara, já. Stórkoslega. Já. Og það er... Vistu, ég get alveg sagt þér þegar við vorum með fyrsta hljómsveitaæfingu og koma söngvarar með og hljómsveitin og Garðar byrja að stjórna. Ég get ekki svarað því hvað þetta flott. Ég bara næstum því glemdi orð. Ég fór að gráta. Sem það, hann var magnaður hljómur. Já. Og ef við má, getum við kannski heyra já. Prólog. Það var sko það sem ég... Já, ég kom þarna með prólog úr óperunni, svona smá en okkar mínútur. Sko, já, sem er hún þessar. Sem tónlist, já, það er einmitt sko, þarna heyrum við svolítið tíma svona hljóð og þennan sammenning hvenna. Ertu þá að meina í kringum 1975, eða svona þegar konur eru að sammenast? Já, það er nefnilega sko þannig óperunni í prólog, það er nútími og sem sagt framtíð og þátíð er að saminu saman já. Til þess að við gleymum ekki. Þetta er bara hvatning til þess að halda þessu baráttu áfram. Já. Gleyma ekki það sem þessar konur, Vigdís og baráttakonur, hefur gert fyrir okkur. Hvað já. Við höfum það í dag. Já, takk fyrir þetta. Hvað er flott? Heyrðu, við skulum fá að heyra þetta. Þarna heyrðum við brota þessu flotta tónverki og maður heyri svona sko það er hljómsveit, þetta er 22 manna já. Hljómsveit. Já, þetta er sko 22 manna hljómsveit, það já. Skrifað fyrir óperu hljómsveit sem er náttúrulega getur verið 40 manns og svo upp sko. Já. En við náðum sem sagt af 22 flottum hljófaraleikarum og Garðar Kortas er að stjórna og Guðni Guðmundsdóttir þekkti fiðluleikari, konsertmeistari já. Og svo já, bara flottir einsöngvarar þarna og, já, það væri nú svolítið gaman að fara yfir hverjir eru já, hérna í fyrsta lagi það er náttúrulega tólnist og handrit Alexandra sem er sami sem þetta þér og við heyrum út af hverju góðan dag frú forseti og svo er það hérna þú syngur sjálf sko sópran í sem Vigdísi já Það er bara það. Já. Og hérna, svo er það Þorvaldur Jakobsson, hann hérna... Afi Vigdísar. Afi Vigdísar, það er Jóhanns Mári Sævarsson, bassbariton. Já, já. Og Magnús Magnússon, sá vinur Vigdísar. Já, já. Það er Gissur Páll Gissurarsson, tenor. Já. Ekki smá flott. Já, bara æslegt. Já. Og svo halda þér áfram, það er Finnbogi Rútur. Já, og, Bambi. Já, Bambi og það er, já, og það er Viðar Gunnarsson, Bassi. Sem að Sýriður Eiríksdóttir, hver er hún? Já, hún er mamma. Já. Mamma Vigdísar. Og mamma Vigdísar, já. Og hún var, visstu hvað, hún var mikill fyrirmynd, Vigdísar. Já. Og hún var einmitt bara áttakona, hjúkrunakona. Já. Og,
mikil bara átt okkur. Já, hún muna tímana tvenna. Já, já, akkurat og það er Gerður Bolladóttir sópran sem að syngur hana. Já. Nú, það er Ragnar Arinbjarnar. Já. Hvernig kemur hann þarna inn? Já, þetta kemur hann inn, sko. Hann var fyrirverandi sem sagt eiginmaðurinn Vigdísar. Já. Og þau hafðu sem sagt samband saman þegar Vigdís var ung og meira segja, hann kom að heimsækja hana þegar hún var í París, svo þetta var svolítið ævintýralegt. Já. Svona ung ást. Já, og það er Guðmundur Karl Eriksson baritón sem að syngur já. Hann. Já, já. Já. Nú, allt er svo flottir. Allt er svo flottir. Vá, hvað er þetta flott? Já, herðu. Svo heppin og svo ánægð. Já, svo er það María. Hver er María? Já, María, hún er bara frábær sönguna. Sopran sönguna, Ingibjörg Aldis. Ólafsdóttir, Sopran, já. Sem að syngur hana. Og svo kemur Svava og þar er Hanna Þóra Guðbrandsdóttir Sopran. Já. Og svo er Jóhanna. Og þá kemur Íris Sveinsdóttir sópa sem að hér situr. Og Jóhann er þá væntanlega lörglukonan eða eitthvað. Já. Ég veri að ég vera að spyrja, ert í búning? Ekki á þessar uppfærslu. En nei. Vistu, ef við fáum lánað kannski búning hjá þér, þá... Já, þá skil ég lofa að fara í búning. Við erum ennþá að skoða, sko, hvernig er... Þú veist, hvernig við erum sko allum að vera í hvaða, þú veist, hvaða já. Búning. Nú við vorum svona mikið í tónlistinni, vorum undir að búa og það. Og nú kemur að því að kannski gera sterkara að vera natúrlega í búning. Já, já, gæti verið. Annars var ég gáði nú að búning. En áttu búning, hvart þú veist. Já, hann að ég held að sé nú með 36, það var það. Já, ég myndi kannski ekki alveg passa það. En gott og við elur skulum sjá. En já, hérna, já, svo kemur Auður Eir, prestur, og það er Ingveldur Ír Jónsdóttir, messosópran, og Elísabet, Elsa Vóge, kontraltó. Já, heyrðu, þetta er glæsulur hópur. Absolutt. Og hérna, það er Karlakór Grafavogs og kórstjóri Íris Erlingsdóttir. Já, og kvennakór Suðnesja, kórstjóri Dagný Jónsdóttir. Já, já. Og einsöngur í kvennakór Linda Pálína Sigurðardóttir sópran. Já. Þetta er heldur betur lit. Þetta er frábært. Já. Ekki líst þér þetta ekki vel á þetta? Jú, mér líst nefnilega mjög vel á þetta. Já, og, hérna, gott að heyra það. Og líka, því ég sagði frá því, ég hef aldrei farið í óperu, ég hef aldrei séð óperu. En ég játa það, ég fæ mikið náhuga á þessari óperu og hérna veitum hæfileika Írisar og ætlum að fá aðeins að heyra nefnilega hérna eftir líka hvað þið leggjið á ykkur við að læra söng og hvað þá óperu söng. Mm-hmm. Þetta er margra ára nám og þjálfun ef ég veit rétt. Það fá okkur til að segja mig frá því hér og eftir á útvarpi sögu, góði gestir og við erum að fjalla um óperuna Góðan daginn, frú forseti sem að verður frumflutt í Grafarvogskirkju 2003. október næstkomandi og hér á sögu er höfundurinn og handrýshöfundur og svo sem samt í tólistina Alexandra Chernyshova og Íris Sveinsdóttir. Við ætlum að fá líka heyra meiri tólist frá þeim en það komu öllsingum. Við komum aftur og eftir skamma stund.